A power and we go together. Ik moet zeggen dat het een goed begin is. Kouro ko tranga gun srefi mek ingi kafesi. O aben fanodo ingi balang. O musmanshi wan beweging. Dus we begi Apache met de Charasandis Gomoro Fara. Apache Suriname, big up. Apache Suriname. Ewa matoko, piano matoko, embaka toko. Wapoto sawarere tesoya he. Wapoto sawarere he. Wapoto sawarere, wapoto sawarere. Wapoto sawarere tesoya he. Wataki nanga Apache. Tapa radio programma ubeteigu nutak in de toekomst. We kunnen een videoproductie. Pe ook toe wataki nanga Apache ode altijd nanga watrasma. En today we doen nanga a captain Pikin Saron. Captain Tapoto. Watak nanga a bigi man disi about alle de ontwikkeling in het dorpu. Omdat solisi, je hebt massa de ontevreden ook toe. Maar bij krutu ook toe naar een radioprogramma. Pe unu, te uyere yu krutu of yu klaksa yu chakong. Na roko gi unu, fugo mita kapten en fu confronteer a kapten aan a situatie. En kapten Tapoto, aan het draai attack Apache, mi watakanga unu. Dus dat na a momenti nu de powotak nanga kapten Tapoto. Apache Suriname. Mi beriti tak istel mi in de gelegenheid voor kan takanga Apache. Tap zo mooi netjes die. Ayer weer mooi. In een maand wel abe soort taki awer no bobung. Maar pot gado tapa eerste presi taka ayer weer mooi taku kan takabra voor aantal ontwikkeling van binnenland. En natuurlijk luko if wa kapten zijn kari die unu wa kapten na wa air na edema van dorpu en altijd we gi gehoor en we stellen natuurlijk in een gelegenheid like kapten ook toe voor matak bepaalde tori. Mam shitaka watra hey fisilai. Trouwens ja watra no de matak te watra hi da sara ibruya. No de defisi mai la fu omdat watra hi ala mai me gebruik van gelegenheid no de na so drukte. So net die ik popona desma ook allemaal affici, allemaal ta capte te gwete kwa officier te kwa bravo. Dus no officier lai. Sana dem chi onderneming sa eigenlijk de mai doja so in Pikin Saron? No, dus ja ba feest van onti dat na a traditioneel dat na saumiti. So nanga datu grokong aksaba. Dus mai bakak saba, sera lolok saba. Ja, dus na de drie pista dat sa is mij hoort tapa leno de tak na de pista dus mij tan libico doro. Fafa dorpu srefi de ontwikkelingen in het dorpu water dekba, stroom dekba. Nou dus som taki Apache sinds in a begin 2010 ubek di mi kon le captain umbek is een speciaal opdracht fu mek mooi tiga dorpu jasa fu kanchar faya watra na nga bung pasigi desma. En in berikan mino abamon. Yu abi fu lobby na a overheid. Taki a dorpu kis desansa de ma afanu. En tot nu toe 2010 gomi 2020 ai fos afverkiezing. A vorige keer ben ik mooi ben kwam sterk bakom taken so na een aantal voor de projecten je ziet taki direct kom. Je ziet dat Pikin Saron bij de wan dorp pe apisi vanaf truly komit abroiki bede abe takru kom taken so apasi be takru en wan oplossing be koina pis dati omdat steeds desma be klagen en te adri weer stof be wai go in desma also te de bigi truck heb sap chiwagi en dat be kon tapu en apis fu asani awatra ube bigi nanga a project dati pe de mambe bigi pot wan bigi toren pe van daaruit a watra bo chargo tena Singrilandi omdat die ma vanwege de pompu sabem kon tapa a drukpomp sabem kon no bedoro mek ishitaki a project no rond af. No, da fa ale mek you ko sitak watra de pchinso.
Maar te adre ko hori baka, una watra. Dus me begi apache mek de do zo snel mogelijk mek des makisa watra. Want voor de vadens ma egi a klachten no mo. A oru kapten srefi ego din klachten. De kon teja, de kon gi klachten no mo tak ya aboy ne do noti. Dus me begi. Nanga nefa gade look mina lok do ti de na sonde. Mek de ma pota watra gi unu. Alas ma fador pu aba watra fanodu. Nanga afaya ook toe. Men was begonnen aan waterinstallatie in het dorp, maar er is niets meer van geworden. Er is wel een toren, in hoeverre dat is ontwikkeld weten wij ook niet. Ik wil sowieso als leerkracht, bij adreskunde-leerkracht, wil teruggaan naar de studenten, de leerlingen. We zijn nu in een pandemie. Gewoon in een pandemieperiode. En we hebben te maken met kinderen, leerlingen, met leerkrachten in het dorp, met bewoners tijdens deze pandemie. En ik moet zeggen, sinds in 2016 gaf meneer Earl Tapoto dus aan dat hij eigenlijk dit zou willen laten liggen als kapitein. Hij zegt het misschien wel met zijn mond dat hij het meent, maar wat de mensen hier voelen, u heeft het zelf wel geïnterviewd en u heeft zelf gehoord hoe zij erin staan. En ik wil heel neutraal aangeven dat ik van beide partijen inderdaad wil meenemen dat meneer Earl niet open staat voor de kritiek bijvoorbeeld van zijn bevolking. Sinds wanneer is er voor het laatst nog een vergadering gehouden in het dorp? Ik weet het ook niet meer. Vanwege COVID ook toe is het om mensen bij vertraagd. Meteen op de man fini, woroko no be man pot na wang, omdat woroko is nou een bigi woroko van water. Furuma abif pot anu en vanwege a COVID man no be man de na wang. Trouwens je ziet dat dan pas doef komen we in start baka. Het doef pikisaron ook toe. Pikisaron die de man begin ja, u kaart a probleem aan de vorige regering. Dan ube zeide mek is het a project jako bigi. Ube luku singri landi tuto. En u haar Singrelandi kon direct in een project. Van tak lukuno, unu de jaso, en een deel voor mata de dat zie, dan unu no kan kiezen wat er dat we lukken van een deel voor mata, nee kiezen. Waardoor is het taki pikin saron, een watra project bigi, en een bigi investering. Pe is het taki asan wakas op chin sotra. Maar if abe de wan pchi project abe klaar na wan echte bigi kan des ma onderschat asan, maar na wan echte bigi project zei konja so. Dus maar we blijven geloven. We tandrukken door van taki umus abeng en we hebben recht erop. Ook toe voor afaya. De mamarka pasikba. De mamarka pasi dus EBS de bezig voor meka cara begroting ko in kaart. Voor eenmaal 24 uur stroom kan konja zo naar Pikin Saron. Dus hoe de bezig, anotak uno de bezig, we hebben het druk. Kan de smaneshi, kan de initiëtie, is maar je tak amane doen niks. Maar hoe de continu bezig na alanti disi. De man pot de gesprekpartners gunu na de man dat we taki continu. Dus we zijn afwachtende. Anotak we wachten dat we doen, we wachten no continu we taki. Dus de projecten de overheid mi kan tegen tak de man abu in tap papirak ba tak Pikin Saron na wan fu de dorpu sang okisa faya na nga watra. Ola nga yun na kapten banunu de? Kami de dalek 17 oktober say kon faya jamo de 11 jari. 11 jari? Ja. Maar verkiezingen je hoor? Ja, dus sowieso ube go to verkiezing ba. Ube go to verkiezing. En ala de toe. Mi be kontak mi be kon leka wini wan. En ja, anotak you estel is refpoti. Maar if a totale gemeenschap, a meerderheid binnen a dorp etaki une shi traman, we shi you sakang power unu en you nooit ne give up, dan ogi a gelegenheid. Dus in het dorp na a totale gemeenschap e beslist. Waarvoor was er nodig om een actiegroep te starten in Pikin Saron? De actiegroep was nodig omdat er enkele of de meeste dingen in Pikin Saron niet in orde zijn. Vandaar dat we vanaf dit jaar gepland hebben om te beginnen. We moeten ergens beginnen, anders blijven we zo. We zagen geen oplossing. We hebben, als ik het zo moet zeggen, er is een kapitein. Maar meestal wordt er gebeld van
We zoeken naar de kapitein van Pikin Saron. En dat is ook een van de redenen. En verder zijn er ook een aantal zaken, problemen in Pikin Saron, waarvoor het nodig was om dan te beginnen met de actiegroep. En het doel is om dan verandering, ontwikkeling te brengen binnen Pikin Saron. Ano, 5-6 ma ete kwan staf van tak ya uno wana kapte moro. Dus te a vergadering hoor a meerderheid kiezen, dan je gaat in annexen doen moro. Ja. Je gaat je schouder door moeten zetten. Je pote onder awuro komeka san kan go. Natuurlijk, je hebt bepaalde ting, sang yo sari, kan je crisis refi. Maar na dat niet. Na lek die Moses bechar a volle go na beloofde land toch. En dat moet dat me abi altijd van ta we drukken door voor Pikin Saron go na beloofde land. En omdat hij if hij no doing, want Raman ook kon doing, kan de yes don lukutak if mi go da pe mo doing. Inom shenso. Na te yu doro da pek badaye kan de yusre voor hoor u de tax in soort presi mi kopot mi serefio. Da you know aptengi vrouw, you know aptengi ching. Ala sot sano koteki ina money. Ma awro ko mus do. Dus misdom, maar anotak ook tot ik me was dom heel bilang. Omdat zo'n lisie is dan de tak jong. Miwan bijvoorbeeld miwan gwa buitenland. Miwan gwa na mi vrouw na depching. Maar daar heb je nog het dorp. Te yo gwe, sa des mautak iluku ai gwe, ta ude jari indungru, una watra, una faya. Dus we proberen we met alle moeite voor tak we pot alle santa lijn van tak desma ontwikkel. Dan gaan we altijd kunnen zitten van tak lukuno. Hoe denk je fatori? Omdat mi wan zo vrijheid ook toe. Isabi dan kunnen we altijd praten van tak we pot wantra leider. Kan de aan ook zo makkelijk omdat hij binnen a ingi de mij luku altijd van tak naman dat je hebt me naman dat je tango doro. So, dus te you do en boom desma fe prisiri fasani. Inom denk tak yok mopo. Kan de tam wan tour I kan char desma, tam wan te tra denki ma gewoon so de man opuri. Maar toch je op want tusma sa ook de ontevreden. Want bijvoorbeeld ja, in een radioprogramma voor nu, dat wan beller be bel, wan ontevreden beller tak amane shikapting, amane abakontanga kapting, amane shi ontwikkeling. Mina meneri bitana. Mi beriti konja mi bebel en mi ogi de problem sande no. Omdat sang awatra khudu. No mano bel spanang. Apro tina ulo asmai go kota pe go sukawatra. Saikong slave. Oh, manes pang. So gona bigi basha ya na demang. We bel SUM tak noang bustir ne building. If ano mi pisa da uno behen watra. Mi pisa bel SUM dan pas da machakong tulis no mo. En moro sande. Des mai frede futaki. Des ma a problem. Luka busi. Ina mau kata papa sih. A footpath snake ide. Luku doti de. No amane span. If you go aksi bigi basha. Ya ano mi sane. Yes luku no. If ine si ontwikkelen binnen Pikin Saron to, dan ine tanja so. Vanaf 2010 kom ik voor de verkiezing. Mi kan tegen taki stof ne wai go in desma oso. Mi arki mi bego tapa net bakadam arka a gesprek. Dan amanta kamane si kapten 2 jaar lang. To? Dan naf pasi fro isi konja. En naman sabe bel meer. Kepi fawaka watra no de. Kepi oli no de. Dus kep sap abra suma ego. Ja, mi sabi. Ala de man mi eigenlijk mi na chiu. You steno mo mi kan yere. Dan mi sab precies abra suma ego. Skorop cinde fleri. Es mana maleri. Ja metak ingi de actorate altijd.
De man expande ede. Tra basha da good busi, ama as man expande dorp. Dus in feitelijk, Samim Taki, de man dat, we talk about ontwikkeling, in geen kiesrefi. En wanneer je niet van Pikin Saron bent, in om tak tum sitranga, anders zetten we je gewoon eruit. Is dat beter? Maar we horen kunnen altijd, want we tak abra lobby fudu awroko, dat im ab lobby in you ati, dat im luku in you also. Fame go om nanga mipching. Dami wan kon snap ina dorpu da metaki a kapteno de. Te watra no bede, ibe bel kepi bel komisaria, direct watra iko. Leg motor ne drai. Kepi oli no de. Na kepi sa pamo baya oli kopot ga dorpu, ma ibe sa bamo wel maar. Omdat i abra, iwan abofu, iwan stak tranga ina dorpu. Mek je me gebruik voor een actiegroep sa onsta. 10 jaar wachten we al op antwoord van u, meneer Ural. 10 jaar wachten we al. 10 jaar. 10 jaar. We beschuldigen niet. We beschuldigen niemand. Maar we vragen verantwoording. We vragen verantwoording. Me bieden me excuses lek chin voor het dorpu, omdat me ati e budugi ashendi si sa u creëer. Maar kapi me beg you bij deze. Ko verantwoord u afvolk. Apache, moro bigi watra mipsa. Mipsa watra pede mat barikader pasija de man ko in concessi ko boro ko mi campus stay de oro ko man kap mi pela. Pe mi amoni so be verdien uit abusi. Smai dede. We berisma, we buy oli, we buy atosogisma, we buy broskotter gidorpu. Omdat altijd mi awan denki, altijd a vorige president wil altijd zorgen van bigi douan sani gisrefi voor economie. Te you make a move da moyepi. En dat tapadi atani dat mi de mai fasi. Smo yep de ma iden kama sai balkon da pe yep desma. Amane yep no ama. Maar je probeert voor creëren wansani. Fu wona kama puru. Luku if a captain woro kono defiu. Idom go trobeng. Wie zie je als de volgende kapitein en wat zijn jullie beleidsinzichten? Met welke ontwikkeling, wat gaan jullie als eerst aanpakken? Ja, tot nu toe hebben we 2 kandidaten voorgesteld. En ik heb mijn persoon en nog een heer, dat is meneer Stuart King. En de manier... Dus voor mij persoon, ik ben hier en ik zie de problemen en ik zou graag beginnen. Dagelijks zie ik dat men klaagt over het drinkwater. Men heeft geen schoon drinkwater, dus daar zou ik beginnen. Verder zitten we gewoon na 12 uur 's avonds in het donker. En wat de school betreft, ook voor de jongeren, sport, dat alles. Daaraan moeten we ook gaan werken. Niet zitten kijken en die jongeren laten uitzoeken. Oplossingen voor hun problemen en zo. Wat de studie betreft, scholing voor de jongeren, drop-outs. Dus dat alles. Dat is heel belangrijk voor Pikin Saron. Wat dat betreft staan we echt achter. Asanawan, leiders in Epika strati. Leiders worden geboren. En op Chinsos lag je met een echte leider. En dat maakt nooit meer zingen. Nooit meer boto zingen in de Sandisi. Omdat altijd met taki, mi altijd snapu ge Pikin Saron. Vanaf 2010, abunting pe bijna sma bijna ina dorpu jasona sma no be abif takina foka igona snisi te tega snisi on paket tapoto paifing. Ube update ndati. Ube was do etewalis na kapten atafna. Wel, une verwachting niks van mij. Ama mustri af, maar te abu volking taluk me kimi mandat terug. Met abu volking kison je bestuur. 10 jaar manotay na dorp. Zo kapten na you. Omdat mi be shifan taki, if uno dwing, no ama no dwing gunu. We fasi, steeds we longona atenda tabe de bureau volkscontacten, we skrif briefi gide man asan efetra, ma u abi. Dat so tapa ni fu dat mi be oroke yep des mama, mi stop. Mi gwete na achoni. En dape mi kan tegi taki, jaso mi be fala. Ma dape mi go,
di migwe mi fala dape plus mi koleer moro. Wanda mi kokot kapfak plus mi inventariser. Ja to, maar if mi betenja ina jugu tanamo fantak aworo ko deja maar if betanamo amanom deja da no di migwe mi farmina fuldig mi servi ina udu. Da is itak no mi kan kot kapfak mi kan inventariser mi kan verdien moro ina udu. Dus temi kom baka nga vreemble mi kan yeb desma gewoon fantak no ugwe maar ano zomaar wetan je pun certifico doro. Dus dat nou op is duidelijkheid, hè, want like vader mal op tak ja, ik heb dit net op zee voeren, maar dat nou eigenlijk in mijn arki dat kapte ontzien nu een pistool die pe itaki. Eigenlijk ik got ik een lering voor voer uit in je igi dorp dadelijk voor mijn chara ontwikkeling van Morovara. If uno man woro kona pikin saron, mi abi suka brede wan trapresi omdat om a kapte money mis don dape. Want a kapte money na si voor 100 SRD no mo. De berikan min pa skoro gidep chim min pa euro so mi wagim lai oli alade mi vrouw na mi chimus libi. We kunnen niet blijven zitten omdat kan de fossi ingi betans do yo amakate de man kis fisi de man cha fisi gi kapte de man sutwa meticha. Man no dat en dat no de moro. De kaptein is niks. No, dus van de man beloof me te van tak ik heb hier wat rabigi kan kote kombra fu dat we vinden ons dan maar in de meeste gevallen yo bij voorzitter de man besu wan bigi bofru ina dorpu dan abofru bem go na kaptein mi te de man ba pikin saron asan dat no desere if ama su tembo frama kap voorzitter kadore is pogwala antibus na foto lek fa uyerek ba kaptein taki watra da passe kon a elektriciteit dat passie ik kon sana den ontwikkelingen even tak about a agrarische sector prani e pranja so ook toe. Des my prani manan a traditioneel prani to en ube abeng zodanig druk me mekten vrij futak nanga anyon directeur fu Grasalco omdat we sitaki de man dat hij promoot bepaalde gewassen. En hoe aan voorgesprekken gaan van tak pe kan venus review omdat hij Grasalco altijd taki van taki pikin sarona bosroko na ngaski. To maar mile kapen persoonlijk no met na ngayon directeur uan taki en ook toevoegen aantal abrawan aantal sanisang. Eigenlijk uno de agri na nga alasani. Maar uan tak na nga man zo snel mogelijk dus if amo luka programma jaso me kamang mek moeite van tak ko taki want uan tak san museti bu snel vooral abra agrari sector we si tak de mai pranjinja de mai stimuleer furu en uani echt omdat wis go to klari udu klari yo abi konta pa parani yo abi konta pa kweki dus u furu san fano du ete behalve gember san de moro jawe duk sabatu ja dus jaso no dus jaso na saba moro furu dus dat mek ishi ook to a libifu guino a ingi dorpu pibe tak ite mi gona so wan dorpu modring wan kasiri yung atendat no de moro yere de mai ko ak saba nga mo fo ete dat na moro krakti wanto e fino ka mi no aben fano du okay no no aben fano no kep u briti na nga ataki futide ataki sebe ab na nga unu fu apache Suriname voor een moment is we horen ja, maar natuurlijk wordt dan volg de ontwikkelingen in Pikin Saron en altijd mag nu de uitbakken if wantra een heugelijk moment of vinden plaats vooral if watra ook kon if stroom alle de momenten dat die we verwachten een en tot slot me bedanken voor ook toe die ik ben guna occasie doro jaso maar megia occasie ook toe fusroto nanga wambosko pugomit op de eerste plaats een gemeenschap voor Pikin Saron nanga a totale inheemse gemeenschap. Desma voor Pikin Saron
uno lek bestuur Eurocotranga. To? Kan de vanwege COVID uno be mantak alasan itu. Manuno de udetap schema. Fu we drukken door tak binnen no time pikisaron ab vooral awatra. En uko horun strefawan, kono bigi kosun strefi of bel etak negatief sani. Altijd in bigeluku. Fos mi duan sani, kom bigeluku mi strefi. Sami edu mi gimi strefi fos mi tak abrawan trawan. Dat na herbalang rekwang. Me emek mi moiti giyu, en you mus meki moiti giyu strefi. Dus dat mi want ko aba eenheid altijd. Omdat zolang uno aba eenheid, altijd ingi otan cara negatief ning. Hutan aba eenheid en gi a totale seranang de ingi serana mi wataki ko ko tranga gun srefi mek ingi kafesi. Altijd pego retak ingi dabaka ko ton denki info van takyong kucha ingi no guafesi. Aten fu snap kosun srefi de tenda tip sakba. Oké, ik heb me belo bataki en ik va altijd i ben de bereidwillig voor die communicatie naar Apache. Ik ben een waardig moment voor dit jaar ook toe idee. En de kijkers, hoe jere sa kapten taki, hoe jere sa wat toef de dorpsbewoners taki. En dat na Aroko voor UNU. We guawaka giyu. Dat na Aroko Stichting Apache Suriname naar Apache. Van de inheemse, door de inheemse en voor de inheemse. Apache Suriname. Apache Suriname.